محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. InsyaAllah. Hasbiyallahu lidini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman bagha alayya, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indas mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu allazi la ilaha illa tawakkaltu ila unib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi wal rasulin. Allahumma ghnina bihalalin harami wa dfan siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillahi ma sya'allah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antahum ala dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Wa qad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wa anshur alaina min hazaitika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian lepas subuh kita, sambungan kitab mengenal Allah Subhanahu wa taala melalui sunnatullah, insyaallah untuk lagi barakah. Dan untuklah ini pagi ini untuk di surau Taman Tropika 2. Surau Taman Tropika 2, Sungai Tangkas, Taman Tropika, Kajang, insyaAllah. InsyaAllah. Surah Ar-Raudah. Mohon kita share sama-sama. Al-Fatihah. Sama-sama kita share, insyaAllah. Mohon share di status WhatsApp ataupun di grup WhatsApp ataupun di Facebook. Mohon share, insyaAllah.
InsyaAllah. Muka surat muka surat 173 161 kata saya. Siapa yang beriman dan beramal soleh pasti akan untung. Betul? InsyaAllah. InsyaAllah 173 InsyaAllah. Surah 173. Allah Akbar. Sebentar saya Okey. Tajuk yang ke-16, siapa yang beriman dan beramal soleh pasti akan beruntung. Semalam tajuk sebelum ni, siapa yang berdosa pasti akan diseksa dan diazab. Hari ini sunatullah yang ke-16, iaitu siapa yang beriman dan beramal pasti akan beruntung. Siapa yang beriman dan beramal pasti akan beruntung, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Satu lagi sunatullah yang mesti kita yakini adalah siapa yang beriman dan beramal soleh pasti akan beruntung. Beruntung di dunia dan beruntung di akhirat. Sungguh banyak sekali kisah-kisah masa silam yang menjelaskan tentang kebenaran sunatullah ini. Lihatlah kisah para nabi, para wali Allah dan orang-orang soleh yang disebutkan dalam Al-Quran. Rasanya tidak perlu lagi jika kita menyebutkan dalam mukadimah ini. Pengertian sunatullah ini, apakah makna beriman dan beramal soleh? Mengapa kedua kata tersebut selalu ditemukan berangkai dalam banyak ayat Al-Quran? Apa saja yang beruntung, bentuk keberuntungan yang akan diperolehi jika seorang itu beriman dan beramal soleh. Inilah yang akan kita bincangkan di sini, tajuk ini insyaAllah. Beriman maknanya percaya dengan kuat di hati, percaya dengan kuat di dalam hati. Itu beriman, yakin. Ada kalanya disebut juga dengan akidah di dalam hati. Artinya simpulan yang kuat di hati. Keimanan itu baru diakui jika kepercayaan yang kuat di hati itu diperlihatkan dan dibenarkan dalam perbuatan tubuh, iaitu mata yang melihat, telinga yang mendengar, mulut yang berkata, akal yang berfikir, tangan yang menggapai, kaki yang melangkah, dan lain sebagainya. Perbuatan-perbuatan yang baik yang membenarkan kepercayaan yang kuat di hati disebut sebagai amal soleh. Jadi makna beriman dan beramal soleh adalah percaya dengan kuat di hati dan berbuat baik berdasarkan kepada kepercayaan yang kuat tersebut. Itu dipanggil bab
beriman. Saya ulang balik. Beriman maknanya percaya dengan kuat di hati. Ada kalanya disebut dengan akidah di dalam hati. Artinya simpulan yang kuat di hati. Keimanan itu baru diakui jika kepercayaan yang kuat di hati itu diperlihatkan atau dibenarkan. Dengan perbuatan fizikal ataupun perbuatan tubuh tersebut, iaitu mata yang melihat, telinga yang mendengar, mulut yang berkata, akal yang berfikir, tangan yang menggapai, kaki yang melangkah dan lain sebagainya. Perbuatan-perbuatan yang baik yang membenarkan kepercayaan yang kuat di hati tersebut sebagai amal soleh. Jadi makna beriman dan beramal soleh adalah percaya dengan kuat di hati dan berbuat baik berdasarkan kepada kepercayaan yang kuat tersebut. Ni bab iman yang kita diselongkarkan. Kepercayaan yang kuat di dalam hati adalah kepercayaan kepada kebenaran yang dijelaskan oleh Allah melalui firman-firman-Nya. Perbuatan baik adalah perbuatan yang diperintahkan oleh Allah agar dilakukan. Di antara perkara-perkara yang berhubungan dengan keimanan adalah kepercayaan kepada Allah, malaikat, para rasul, kitab-kitab suci, kepastian hari akhirat, qada dan qadar, ya, dan Allah, qada qadar Allah dan lain sebagainya. Di antara perkara yang berhubungan dengan amal soleh adalah memberikan kesaksian Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai Rasul, mendirikan solat, melaksanakan puasa, mengeluarkan zakat, menunaikan haji, menjalankan amanah, bersikap adil, menepati janji dan sebagainya. Kita selalu menemukan beriman, beramal soleh disebut berangkai kerana seorang Muslim tidak cukup dengan beriman di hati saja. Akan tetapi juga mesti menunjukkan keimanannya dengan amal soleh. Dan suatu amal perbuatan itu tidak disebut soleh jika telah tidak didasari dengan keimanan yang kuat dan benar. Itulah rahsianya mengapa kedua kata tersebut selalu disebut secara berangkai, beriman dan beramal soleh. Dan sudah menjadi sunatullah bahawa siapa yang beriman dan beramal soleh pasti akan beruntung. Apa sajalah bentuk keberuntungannya? Di antaranya ialah pertama, dihapuskan dosa-dosa yang mungkin ada pada diri. Allah berfirman, wallazina amanu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallazina amanu wa 'amilus solihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajzinahum ahsanal ladzi kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Ankabut. Ya, dalil pada bab dihapuskan dosa-dosa yang mungkin ada pada diri bila kita beriman dan beramal soleh. Artinya surah ni, orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh benar-benar akan kami hapuskan dari mereka dosa-dosa mereka, dan benar-benar akan kami beri mereka balasan yang lebih baik dari apa yang mereka kerjakan. Allah Akbar. Tu dalilnya. Ya. Subhanallah. Surah Al-Ankabut ayat nombor 7. Ya, dalil dihapuskan dosa-dosa kita yang mungkin ada pada diri kita. Tapi bila kita beriman dan beramal soleh, hapusnya dosa, bukan dihapuskan dosa. Ya. Ditambah lagi dengan bila benar-benar akan kami berikan mereka balasan yang lebih baik dan apa saya mereka kerjakan.
dosa terhapus, kemudian dibalas pula dengan Allah lagi. Allah tu. Maksudnya cari jalan untuk kita beriman dan bersama soleh. Yang kedua, antara keuntungan pertama, dihapuskan dosa-dosa yang mungkin ada pada diri kita. Yang kedua, diperbaiki keadaan hingga dapat menuju kepada keberuntungan. Bila kita beriman dan beramal soleh, untungnya diperbaiki keadaan hingga dapat menuju kepada keberuntungan. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina amanu wa 'amilus solihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwal haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum Artinya, dan orang-orang yang beriman kepada Allah dan mengerjakan amal-amal yang saleh serta beriman, yakni pula kepada yang diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itulah yang hak dari Tuhan mereka. Allah menghapuskan kesalahan-kesalahan mereka dan memperbaiki keadaan mereka. Surah Muhammad ayat 62. Untungnya beriman dan beramal soleh, balasannya diperbaiki keadaan sehingga dapat menuju kepada bab keuntungan ataupun keberuntungan kita dunia dan akhirat. Untungnya beriman dan beramal soleh. Dalilnya surah Muhammad ayat nombor 2. Allah hapuskan kesalahan-kesalahan mereka dan memperbaiki keadaan mereka. Dan yang ketiga, keberuntungan beriman dan beramal soleh dimasukkan ke dalam rahmat Allah. Yang ketiga, dimasukkan ke dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Jasiyah ayat 30, fa ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatih zalika huwal fawzul mubin. Sadaqallahu azim. Surah Al-Jasiyah ayat 30. Dalil masukkan kita ke dalam rahmat Allah. Adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh, maka Allah, maka Tuhan mereka masukkan mereka ke dalam rahmatnya, yakni syurga Allah Subhanahu wa taala. Itulah keberuntungan yang nyata. Untungnya, dalil untungnya orang yang beriman dan beramal soleh dimasukkan ke dalam rahmat, yakni balasan Allah Ta'ala dengan kasih sayang, iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, keberuntungan bila beriman dan beramal soleh. Yang keempat, dimasukkan ke dalam kelompok yang soleh. Kita ni dimasukkan dalam golongan yang soleh, dikumpulkan besok. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallazina amanu wa 'amilus solihati lanudkhilannahum fis solihin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Ankabut ayat nombor 9. Artinya, dan orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh, benar-benar akan kami masukkan mereka ke dalam golongan orang-orang yang soleh. Itu yang kita cari sebenarnya. Biarlah kita ni masuk mana, tapi golongan yang penting ialah golongan tamu yang kita nak ikut ialah golongan amal yang beriman, golongan orang-orang yang soleh. Sebab tu di dunia ni, kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus, pesankan kita kalau boleh jangan lekang 7 hari. Jangan lekang, jangan kita terkecuali bertemu dengan orang-orang soleh lebih pada 7 hari. Carilah golongan tersebut,
Carilah golongan tersebut supaya kita dihindarkan daripada buta, leka dengan bab dunia, leka depan amaran-amaran Allah Ta'ala. Kita cari mereka. Jangan lekang 7 hari, kata Tuan Guru Datuk Ismail Gamus. Ya, saya catatkan, ya. Kalau boleh cari, tak dapat Tuan Guru, tak dapat ulama, kita cari Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Siak, ataupun orang yang senantiasa tergantung-gantung hatinya di masjid ataupun di surau. Ya, bila tengok orang tu ada peringatan, ada dihilangkan kelekaan kita di dunia. Ya, masuk dalam golongan orang-orang yang soleh. Untungnya orang beriman dan beramal soleh. Yang kelima, keberuntungan bila beriman dan amal soleh. Yang kelima, diberikan balasan yang tiada putus-putusnya. Allah Akbar. Tu. Ya, diberikan balasan yang tiada putus-putusnya. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum ajrun ghairu mamnun. Shadaqallahul azim. Ayat 8 surah Al-Fusilat. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh, mereka mendapat pahala yang tiada putus-putusnya. Tak berhenti. Ya, bila beriman dan beramal soleh, sampai dah wafat ataupun dah mati, masih lagi tak berhenti dia punya pahala. Contoh, simple saja. Waktu dia hidup, dia berinfak, dia berwakaf, tak berhenti pahalanya. Walaupun dia dah masuk dalam liang lahat. Wakaf ni pada masjid, wakaf daripada pondok, wakaf daripada untuk anak-anak yatim, wakaf dia menolong orang-orang yang fakir dan miskin. Pahalanya tak berhenti walaupun dia dah mati. Itu kelebihan beriman dan beramal soleh. Sebab tu tuan-tuan, carilah peluang dengan keadaan semasa sekarang. Jangan kita tunggu, jangan kita tangguh. Sekaranglah ada peluang untuk beriman dan beramal soleh. Ya. Kaitan daripada iman kita tadi, beramal kita. Kita tak bantu orang banjir, nak cuci rumah, nak pindahkan mereka, nak kita bantu secara infak. Ya. Kita hantar duit. Kalau dah berumur, kita tak terdaya dengan fizikal kita. Bantu dengan harta benda kita. Ya. Kita nak simpan banyak mana di dalam dunia ni? Nak tinggal banyak mana untuk anak cucu kita? Kita kadang-kadang terlupa. Kita bimbang. Waris yang kita tinggal tu kadang-kadang tak beringat. Bimbang juga. Sebab tu waris kita. Ya, waris-waris yang kita tinggalkan tu, pastikan ada bab ilmu. Ilmu agama yang penting. Bab iman dan beramal soleh. Tu. Bila kita mati, kebolehan waris kita tu menyambung bab beriman amal saleh, ataupun disambungkan bab amal saleh untuk kita setidak-tidaknya dengan Al-Fatihah. Tu pasal apa? Pentingnya waris tu ada ilmu mengenal Allah, ilmu mengenal kitab Allah, ilmu mengenal Rasulullah SAW. Jangan langsung kita tak tinggalkan waris kita dengan Al-Quran. Boleh kita tinggalkan kitab Quran, tapi baca atau tidak, amal atau tidak, itu yang kita bimbangkan. Janganlah tinggalkan waris kita yang tidak. Harta cukup untuk diri dia, tak apa. Jangan berlebihan sangat. Kita bimbang, tak jadi apa harta. Yang lagi bimbang, takut dipersoalkan harta-harta yang kita dapat yang mewah-mewah. Tak terjawab kita nanti di dalam liang lahat. Itu yang paling kita bimbang. Kenapa? Nabi Sulaiman yang kaya raya, yang ada istana, yang boleh bercakap dengan semut, yang boleh ada macam-macam kelebihan mukjizat yang Allah bagi. Bimbang juga pasal apa? Dia dapat kekayaan. Ya? Berbeza dengan orang miskin. Dalam kitab lama orang miskin
masuk awal syurga 500 tahun awal daripada orang kaya. Itu yang Nabi Sulaiman bimbang juga. Bimbang apa? Pasal dia pernah menjadi kaya di dunia. Takut banyak soalan. Untungnya orang miskin, soalan tidak banyak. Syaratnya beriman dan beramal soleh. Ni kalau orang miskin tak beriman, tak beramal soleh, surau pun lalu, masjid pun tengok aja, waktu boleh berjemaah, tak jadi juga. Tu kadang-kadang orang kaya lagi hebat. Orang kaya walaupun hebat, harta, pangkat, tapi awal-awal dah ke masjid, awal-awal ke surau, awal-awal berjemaah. Ini kena renung kita, ya, maksudnya nikmat yang Allah bagi, ya, tak putus-putus, iaitu pahala yang Allah bagi tak diputuskan walaupun kita sudah masuk ke dalam liang lahat. Itu antaranya berwakaf, infak pada yang susah. Ni zaman banjir, zaman COVID, macam-macam ada kepayahan, kesusahan. Apa salahnya kita bantu? Kenapa nak terus kita dengan bab kemewahan? Sampai mana mewah ni? Kadang-kadang itu yang Allah tak berhentikan pandemik ni. Allah tak berhentikan pasal apa? Perangai kita tak berhentikan. Ya, perangai yang tak baik, perangai yang memurkakan Allah Ta'ala, kita tak berhentikan. Akhirnya Allah teruskan juga pandemik ni. Dah berjuta satu dunia. Tu kadang-kadang kesilapan makhluk, kesilapan manusia ni kadang-kadang tak diperhatikan. Tak nak kita istiqamah, ataupun tak nak kita tengok checklist kita, tak nak langsung. Sebab tu kadang-kadang janganlah marah, janganlah kita mengeluh bila Allah teruskan juga kesakitan ataupun kepayahan pandemik. Tambah lagi dengan banjir, pasal kadang-kadang kita ni kadang-kadang leka kemurkaan Allah Ta'ala. Ya, kedegilan kita. Kedegilan kita bukan kita saja, bukan zaman kita saja. Zaman Nabi Hud, zaman Nabi Saleh, kaum Samud, kaum Ad, Allah bagi kadang-kadang sampai rata. Rata ni apa? Sampai tak boleh bangun, tak nampak apa, rata. Nampak dunia ni, bumi tu rata. Pasal apa? Allah bantai, Allah balun serata-ratanya sampai ke akar umbi. Pasal apa? Pasal awalnya Allah dah bagi peringatan, Allah dah bagi petunjuk, Allah utuskan Rasul. Ya, contohnya Nabi Saleh, kedegilan kaumnya terlampau dahsyat. Nabi Nuh, hebat kaum dia. Nabi Musa, sampai tenggelam Fir'aun depan mata Bani Israel. Tengok, bukan live streaming, live terus, siaran langsung terus. Tapi kedegilannya, kesombongannya, kedengkian dia terus berlaku sampai zaman Rasulullah SAW. Sampailah sekarang ni pun masih lagi hebat kedegilan Bani Israel. Kita yang dah ada ni, dah ada My Quran Time, dah ada ulama'-ulama', janganlah kita cari kemurkaan Allah Ta'ala. Kita baru saja meninggalnya, matinya, wafatnya ulama'-ulama' hebat. Baru Syekh Jabir meninggal. Maksudnya apa? Bila ulama' makin lama makin ramai yang meninggal, matinya ulama' adalah satu bala yang akan menimpa kita. Satu bala petaka yang paling hebat sedang berlaku di antara kita ni. Maksud apa? Allah matikan ulama'. Bila matinya ulama', masuklah dia ke dalam tanah. Masuk dia ke dalam tanah dengan ilmu dia, dengan akhlak dia, dengan adabnya. Habis masuk ke dalam tanah, tinggallah kita kelopong. Telopong kita kehausan dengan bab ilmu, bab adab, bab akhlak, macam-macam. Ya, kena pula kita jahil, lagi hebat. Yang bimbang kita pula mati. Mati tanpa ilmu, mati tanpa amal, mati tanpa beriman, mati tanpa beramal soleh. Pasal apa? Ketiadaan ilmu, habisnya ulama'.
Kadang-kadang satu tempat ulama tak mati, peranan ulama tu dimatikan. Ulama tak mati lagi, tapi peranan dia, fungsi ulama tu dimatikan. Akhirnya tak mengikut apa yang sepatutnya diikuti. Ulama ada, tapi peranan ulama tu dimatikan. Sebab tu kena renung kita. Ya, kadang-kadang tengok keadaan. Bila ada peluang kita bersama ulama, peluang untuk menegakkan alim ulama, peluang untuk menegakkan Islam, tak payah tangguh, teruskan. Yang benar tetap benar, yang hak tetap hak, yang halal tetap halal, yang haram tetap haram. Tak kira. Yang salah tetap salah. Kenapa nak dipertikaikan lagi? Dalilnya ada dalam Al-Quran. Sebab tu bila beriman dan beramal soleh, ya, kita keberuntungannya terlampau hebat. Antaranya tadi balasan yang tidak putus-putusnya. Ya. Ya, betul lah kata Tuan Guru, nak memperjuangkan Islam ni tak semestinya sekarang kita ada kemenangan. Kemungkinan kemenangan itu selepas kita mati. Tapi syaratnya kita terus berjuang. Sebab tu amalan, balasannya tiada putus-putus. Pasal apa? Itulah keberuntungannya bila kita beriman dan beramal soleh. Dalilnya tadi surah Al-Fusilat, ya, ayat nombor 8, iaitu sesungguhnya orang yang beriman mengerjakan amal soleh, mereka mendapat pahala yang tiada putus-putusnya. Al-Fusilat ayat 8. Yang keenam, keberuntungan bila kita beramal soleh atau beriman dan beramal soleh, ditambahkan pula dengan kurniaan dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah bagi kurnia straight daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlih wa ammal ladzina nastankafu wastakbaru fayu'azzibuhum azaban alima wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyya wa la nasira. Artinya, adapun orang-orang yang beriman yang berbuat amal soleh, maka Allah akan menyempurnakan pahala mereka dan menambah untuk mereka sebahagian dari kurniaan Allah. Adapun orang-orang yang enggan dan menyombong diri, maka Allah akan menyeksa mereka dengan seksaan yang amat pedih, dan mereka tidak akan memperolehi bagi diri mereka, yakni pelindung dan penolong selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Surah An-Nisa ayat 173. Ni, ya, kurniaan Allah Taala. Saya ulang balik, siapa yang beriman, untung dia berbuat dan beriman dan beramal soleh, Allah menyempurnakan pahala. Balasan Allah pasti kita dapat. Ya, hebatnya balasan Allah Taala. Dah dapat balasan Allah Taala, iaitu pahalanya, dan Allah tambah lagi untuk mereka sebahagian dari kurniaan Allah Taala. Bukan sikit-sikit, berganda-ganda. Ya, bila berinfak RM1 saja, Allah gandakan RM700, RM900. Yang RM1 tu, bayangkan kalau kita infak lebih pada RM1. Contohnya, untuk bantu zaman sekarang dengan banjir, orang susah, tak bekerja, dengan zaman PKP lagi, kita menolong. Walaupun RM1 tu Allah perhatikan secara terperinci. Adapun orang yang enggan menyombong diri dengan Allah Ta'ala, maka Allah akan seksa mereka dengan seksa yang pedih. Ya, sombong dengan Allah Ta'ala, tunggu seksa Allah Ta'ala. Dan mereka tidak memperolehi diri mereka pelindung dan penolong selain dari Allah Ta'ala. Sebab tu kita tak ada lain untuk bergantung, iaitu Allah Ta'ala. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Wa ufawwidu amri ilallah, innallaha basirum bil ibad. Kebergantungan kita dengan Allah saja. Kita serah terus-terus pada Allah Ta'ala. Macam kita keluar daripada rumah, bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu Allah
wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kita serah terus pada Allah Ta'ala. Yang ketujuh, keberuntungan bila beriman dan beramal soleh ialah dijauhkan kita dari rasa takut dan duka cita. Bila orang yang beriman dan beramal soleh, bab takut dan duka cita tu Allah jauhkan. Dalilnya Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallazina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus shalah wa atuz zakah lahum ajruhum inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 277. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang beriman mengerjakan amal soleh, mendirikan solat dan menunaikan zakat, mereka mendapat pahala di sisi Tuhannya. Di sisi Tuhannya tidak ada ketakutan terhadap mereka dan tidak pula mereka berduka cita. Bila dia beriman, dia dirikan solat, dia buat bab zakat, mendapat pula pahala. Kemudian Allah bagi kekuatan, iaitu tiada ketakutan, tidak ada ketakutan terhadap mereka, tidak pula dia dengan bab duka cita. Bertenang saja. Pasal apa? Dia dah buat apa yang wajib, dia dah buat apa yang diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada bangkangan, tiada pengecualian. Dia tetap nurut perintah Allah Subhanahu. Bab tu tak ada bab ketakutan. Yang dia takut satu saja, Allah Subhanahu Wa Taala. Tu prinsip orang. Prinsip sebagai umat Islam, jangan takut pada siapa kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita takut dengan bos, takut dengan manusia, tidak takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ke-8, keberuntungannya, Allah menanamkan rasa kasih sayang di dalam hatinya. Bila beriman dan beramal soleh, bab kasih sayang dalam hati tu Allah timbulkan. Allah create kasih sayang tu dalam hati orang yang beriman. Allah hantar bab kasih sayang tu. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu uda. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, kelak Allah yang Maha Pemurah akan menanamkan dalam hati mereka rasa kasih sayang. Bila beriman dan beramal soleh, Allah tanamkan perasaan kasih sayang. Dia tak ada bab gede apa tu, bab garang sangat, bab bengis, bab marah. Tak. Orang yang beriman dan beramal soleh, dia bertenang. Ada bab kasih sayang. Ni orang banjir, orang yang tengah tak bekerja, orang yang kepayahan, kita merasa sedih, merasa bab simpati tu ada. Apa kita buat? Kita bantu. Menanam bab kasih sayang. Allah tanamkan dalam hati kita. Tidak kita saja seronok di rumah mewah semewah-mewahnya. Tu nombor 8. Allah tanamkan rasa kasih sayang bila beriman dan beramal soleh. Dan yang ke-9, bila beriman dan beramal soleh, dimasukkan ke dalam syurga Firdaus Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tuan, tu syurga yang level tinggi sekali, iaitu syurga Firdaus, antara syurga yang tertinggi di sisi Allah Taala. Allah berfirman, innal ladzina amanu, a'udzubillahi minasyaitan, innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, bagi mereka adalah surga Firdaus, menjadi tempat tinggal. Balasan Allah Ta'ala pasti tak sama dengan janji manusia. Janji Allah Ta'ala memang Allah tepati. Janji manusia belum tahu. Hebat macam mana pun janji manusia belum tahu.
Yang ke-10, keberuntungan. Keberuntungan bila beriman, beramal soleh. Yang ke-10, dimuliakan dengan perhiasan dan pakaian yang istimewa di dalam syurga besok. Tu, bila ada bab balasan yang ke-10, Allah muliakan kita dengan perhiasan dan pakaian yang istimewa di dalam syurga. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa 'amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu' wa libasuhum fiha harir. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hajj ayat 23. Artinya, sesungguhnya Allah memasukkan orang-orang beriman dan mengerjakan amal soleh, amal yang soleh, ke dalam surga-surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Di surga itu mereka diberi perhiasan dengan gelang-gelang dari emas dan mutiara, dan pakaian mereka adalah sutera. Allah. Surga dipakaikan macam-macam Allah Ta'ala. Rumah-rumah tempat tinggal ada sungai bawah rumah. Hebatnya. Lagi hebat daripada hotel yang kita sewa 5 bintang. Lagi hebat. Adanya bab sungai mengalir, dipakaikan kita pula dengan hiasan-hiasan yang hebat. Itulah di antara sebahagian keberuntungan yang akan diperolehi setiap siapa yang beriman dan beramal soleh. Maka sudah pasti bahawa orang yang seperti itu adalah sebaik-baik makhluk di alam ini. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an zalika liman khasya rabbah. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh, mereka itu adalah sebaik-baik makhluk. Balasan mereka di sisi Tuhan, di sisi Tuhan mereka ialah syurga Adnin, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalam selama-lamanya. Allah reda terhadap mereka dan mereka pun reda kepada Allah. Yang demikian itu adalah balasan bagi orang yang takut kepada Tuhannya. Allah Subhanahu wa taala. Al-Bayyinah ayat 7 dan 8. Syaratnya takut sebenar-benarnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah keberuntungan. Tanpa keberuntungan itu, maka yang ada hanyalah kerugian yang nyata. Untungnya bab buat baik, bab beriman, bab beramal soleh, untungnya hebat, tiada kerugian. Siapa tak buat, nak mewah sangat di dunia, nak seronok sangat di dunia, tinggalkan Allah, tak takut dengan Allah Ta'ala, kerugian yang amat besar. Allah berfirman, wal asr innal insana lafi husr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Surah popular ni, surah paling pendek, antara yang paling pendek. Artinya, demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, dan nasihat menasihati supaya menatapi kesabaran. Tu. Dalil tu hebat. Allah bersumpah dengan bab masa. Masa terus berjalan. Tadi subuh, sekarang dah habis subuh. Dah masuk dah pukul berapa dah? Dah dekat pukul 8. Allah, dan masa takkan tunggu kita. Umur lagi tak tunggu kita. Umur memang nombor tu bertambah. Seronok kita tengok umur nombor tu bertambah. Kita lupa penghabisan umur kita makin lama makin
sedikit. Masa untuk meneruskan hidup kita sebenarnya semakin lama semakin sedikit. Tu kena ingat tu, ya. Kita punya peruntukan untuk meneruskan hidup makin lama makin sedikit. Ya, lagi laju masa. Ni kena kurung lagi dalam PKP. Lagi hebat. Banyak masa banyak. Masa yang kita dapat ni banyak. Begini ingat. Masa untuk kita semakin sedikit. Sebab tu gunalah secantik-cantiknya. Orang putih kata utilize sebenar-benarnya masa kita. Pasal apa? Salah satu soalan yang akan disoal besok ialah bab masa ni. Ya, demi masa wal asri. Sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam keadaan kerugian. Bila dibiarkan masa tersebut dengan leka, dengan lagu, dengan bab tidurnya, dengan apa semua, rugi masa. Masa terus berjalan. Sehari Allah bagi 24 jam. Ada 4 jam untuk my Quran time. Berapa jam kita spend masa dengan Quran? Simple. Contoh paling simple. Ni Allah bagi. Ada yang tak bekerja, ada pun tak boleh keluar. Berapa banyak masa kita peruntukkan dengan Al-Quran? Lagi hebat, berapa banyak peratus masa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, betul 5 waktu. Tu 5 waktu, satu waktu baru 5 minit, 9 minit. Ya, satu waktu semayang dalam 10 minit. 5 waktu semayang 50 minit. Itu je tuan-tuan. Dengan masa kita dengan Allah Ta'ala. Tu, rugi kita didalilkan dalam surah Al-Asr. Kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh. Ada bab menasihati supaya mentaati kebenaran. Ada bab menasihati supaya menatapi kesabaran. Tu, lagi detail sebenarnya. Maka jelaslah bahawa siapa yang beriman beramal soleh pasti akan beruntung. Di samping sunatullah juga merupakan janji dari Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina amanu wa 'amilus solihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Wa'dallahi haqqan. Wa man asdaqu minallahi qila. Artinya, orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan saleh kelak akan kami masukkan ke dalam syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Mereka kekal di dalam selamanya. Allah telah membuat sesuatu janji yang benar. Siapakah yang lebih benar? Perkataannya dari Allah Subhanahu. Janji Allah memang pasti. Surah An-Nisa ayat 122. Sikap yang kita patut ambil setelah memahami sunnatullah ini. Bila kita dah tahu ilmu disebut, kita ambil sikap. Yang pertama, bila kita tahu bab sunnatullah ini, pastikan kita ada, pertama, sabar dalam beriman dan beramal soleh. Kerana ujian keimanan dan amal soleh itu amat besar dan dahsyat, seperti yang telah pernah kita bahaskan sebelum ini. Mesti ada bab sabar. Bila nak beriman dan beramal soleh, pastikan ada bab sabar untuk beramal soleh. Allah mengingatkan perkara ini dalam dalilnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qala allazina utul ilma wal wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihah wa la yulaqqaha illa sabirin. Artinya, berkatalah orang-orang yang dianugerahi ilmu, kecelakaan yang besarlah bagimu. Pahala Allah adalah lebih baik bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Dan tidak diperolehi pahala itu kecuali oleh orang-orang yang sabar. Orang yang sabar tu surah Al-Kahsh ayat 80. Orang yang sabar itulah salah satu requirement untuk beriman dan amal soleh. Kedua yang kita perlu ambil sikap, ya,
Yang kedua, meyakini bahawa beriman dan beramal soleh itu sebenarnya bukan di luar kemampuan kita untuk dilakukan. Semuanya dalam kemampuan kita. Tinggal sikap mau atau tidak untuk melakukannya. Bab iman ni bergantung dengan kita. Nak buat ataupun tidak. Itu je. Nak buat, alhamdulillah. Tapi tak ada cara lain. Kena buat. Ya? Tak boleh mengelak. Pasal apa? Kita menumpang di bumi Allah Subhanahu. Tinggal sikap kita saja. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallazina amanu wa amilus solihati lanukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Sadaqallahu azim. Artinya, dan orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal yang soleh, kami tidak memikul kewajipan kepada diri seorang melainkan sekadar kesanggupannya. Mereka itulah penghuni syurga. Mereka kekal di dalamnya. Maksudnya ini bergantung pada pilihan kita. Kalau kita beriman dan mengajak amal soleh, memang Allah balas balik dengan apa yang kita buat. Apa dia? Jadi penghuni syurga. Mudah-mudahan sunnatullah. Ini surah Al-A'raf ayat 42 Mudah-mudahan sunnatullah ini dapat jelaskan kepada kita tentang apa semestinya kita lakukan di dalam dunia ini, iaitu beriman dan beramal soleh agar kita senantiasa mendapat keberuntungan tanpa henti. Ya, siapa beriman dan beramal soleh, untung dia ialah syurga Allah Ta'ala. InsyaAllah, mana yang baik, mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita akan sambung bab nombor 17. Siapa yang berhijrah pasti akan mendapat kebaikan yang banyak. Ya, bab siapa yang berhijrah pasti akan mendapat kebaikan yang banyak. InsyaAllah petang ni kita tujukan untuk surau Ar-Raihan, Bandar Teknologi Kajang. InsyaAllah jumpa sana. Jumpa di online, ya, belum lagi offline. Terima kasih pada surau Ar-Raudah, Taman Tropika 2, Sungai Tangkas, ya, Taman Tropika di Kajang, insyaAllah. Ucapkan terima kasih. Mana yang terbaik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudah yang surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri bina wa qdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan. Tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi adza. Bismillahi al-kafi. Bismillahi al-mu'afi. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardh wala bis samai wasami'u alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk.
Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu hayallah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ilallah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzati lillah wal rasul minin. Allahumma ghnina bihalalin haramin min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan subhanallah syadidil arkan subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar subhana man la yushghiluhu sya'nun anshan subhanallahil hannani mannan subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i was samii'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i was samii'ul 'aliim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah jumpa di surau online surau Ar-Raihan Bandar Teknologi Kajang insyaallah.